السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كامل ملاح. اليوم رايحين بإذن الله نبداو في ان موديول جديد. دونك جيت في اون نوفيل فيديو وين رايحين نشوفوا كيما حطيت في لو تيتر لا بيوشيمي ميكروبيان ان موديول بور لي L3 ميكروبيولوجي. بون ما تتقلقوش بور لي L1 et لي L2 باسكو لا بلوبار لهنا معايا دي L1 et دي L2. دونك ما تتقلقوش. سي جوست حطيت لكم اون نوفيل شوز في لاشين. دونك جوست تدخلوا لاشين، روحوا لي بلاي ليست. راني قسمت كامل لي فيديو، قسمتهم ما بين L1 L2 et L3 وما بين لي كونساي ولي فيديو اللي نديرهم بور لي كونساي ولا بور. دونك هذه هي، روحوا لي بلاي ليست تلقاو كامل لي فيديو مرتبين مرتبين بيان سور مقسومين يعني ما بين لي L1 L2 et L3. فوالا اليوم راح تكون اون فيديو بور لي L3، راح نشوفوا لا بيوشيمي ميكروبيان. نعتذر يعني منكم ما كملتش في لا شيمي بالنسبه لي L1. سي جوست باسكو لي L3 دومونداو بزاف هاد لو موديول وراهم في بيريود ديكزامان، دونك قلت نعاونهم جوست موراها نكمل في الشيمي. دونك ولا نبقى ندير اشاك فوا يعني اخترا اون فيديو بور لي L1 وخطرا بور لي L3 هكذا باش نوفق ما بيناتكم. نتوما ما تخلطوش، روحوا جوست لي بلاي ليست وتابعوا لي فيديو اللي خاصين بكم. دونك اليوم بسم الله نبداو مع لا بيوشيمي ميكروبيان. رايحه نبسطها لكم بزياده، وهو ان موديول هايل. وبالنسبه لهذا الموديول ننصحكم يعني نصيحه تقدروا تدوا فيه دي بون نوت. جوست ما تخلوش الدقيقه التاليه باسكو عن تجربه يعني اذا قريتوه من الاول رايحين كي يجي ليكزامان ترتاحوا. وفيه بزاف لي تيرم اللي لازم تحكموهم من الاول. دونك ماشي الدقيقه التاليه يتخلطوا لكم وتتفرفشوا. دونك من الاول ابداو في عقلكم وتلحقوا ليكزامان تولوا حاكمين تري بيان وتضمنوا دي بون. بسم الله ونبداو مع la biochimie microbienne. Donc, une bactérie pour qu'elle puisse synthétiser ses constituants et se déplacer، يعني باش تركب مكوناتها تتحرك. Pardon. Donc, elle doit dépenser de l'énergie. Voilà, donc تستحق l'énergie. Cette énergie peut être fournie soit par la lumière, soit par l'oxydation des substances chimiques. هنايا حطيت لكم في الشيمة. donc l'énergie soit تكون la source la lumière soit تكون la source تاع l'énergie هي l'oxydation des substances chimiques. إذا كانت la source هي la lumière معناتها نسموهم des organismes phototrophes. وإذا كانت par l'oxydation de substances chimiques نسموهم des organismes chimiotrophes. Donc, على حساب la source d'énergie ينقسموا les organismes deux organismes. إذا كانت la source d'énergie la lumière يكونوا des organismes phototrophes. وإذا كانت la source d'énergie هي l'oxydation des substances chimiques ورانا ما جي نشرحوها، donc يسموهم des organismes chimiotrophes. Ou les deux cas, l'énergie va être stockée sous forme d'énergie de liaison chimique biologiquement utilisable اللي هي l'ATP. Donc في les deux cas l'énergie راح تكونسيرف ولا راح تخزن على شكل énergie في des liaisons chimiques روابط كيميائية اللي هي utilisable bien sûr اللي اسمها l'ATP. Voilà. Donc la bactérie quand elle a besoin d'énergie elle utilise l'ATP. Bien sûr, la bactérie qui تستحق l'énergie واش تستعمل l'ATP. l'ATP اللي تكون خزنتها من هاد les deux sources d'énergie. Donc l'ATP donc bien sûr l'ATP qui تستعملها يتم تقسيمها تولي ADP plus PI plus énergie. Donc هذيك l'énergie هي اللي تخدم بها. Normalement حتى لهنا c'est clair.
نجوزو maintenant la deuxième partie اللي هي le métabolisme. Le métabolisme, c'est l'ensemble des réactions biochimiques qui se fait par un organisme pour permettre sa croissance. يعني هو مجموعة التفاعلات الكيميائية اللي بيوكيميائية اللي يقوم بها l'organisme pour permettre sa croissance باش ينمو. Voilà. Donc, le métabolisme ينقسم لزوج. عندنا le catabolisme et l'anabolisme. وهما كيفاش يقولوا متكاملين فيما بيناتهم. Donc نفهموا العلاقة ما بيناتهم. Donc le catabolisme et l'anabolisme هما deux réactions يعني اللي متكاملين فيما بيناتهم. نبداو بالكاتابوليزم اللي هو الهدم. كي نقولوا كاتابوليزم معناتها راح نهدم. كي نقولوا l'anabolisme معناتها هو البناء. Donc le catabolisme هو l'ensemble des réactions qui produisent de l'énergie. Bien sûr هو l'ensemble تاع les réactions اللي ركبونا الطاقة. Et les métabolites يعني ركبونا الطاقة plus les métabolites de base à partir de substrats chimiques et des réserves cellulaires. هو c'est une dégradation. عليها قلت لكم هو هدم. Donc c'est une dégradation. واش يتم فيها هاد لا ديغراداسيون؟ يتم فيها تركيب طاقة وتركيب يعني مكونات الباز كيفاش نسموهم بالعربية je sais pas. Donc المهم من النواتج تكون l'énergie et les métabolites de base à partir منين يجوا هادو من des substrats organiques et des réserves. Donc à partir des substrats organiques et des réserves يتم تركيب طاقة اللي يخدموا بها et les métabolites de base. L'anabolisme هو l'ensemble des réactions qui permettent la synthèse cellulaire. La synthèse cellulaire, c'est-à-dire تركيب ولا نمو les cellules. Voilà. À partir des métabolites de base et des éléments de milieu. منين جاو هذوك les métabolites de base اللي نستخدموهم اللي نستخدموهم في البناء جايين من le catabolisme. Donc هادو les métabolites de base اللي ركبونا اللي نستعملوهم. دونك هاد لي ميتابوليت باز اللي نستعملوهم باش نركبوا الطاقه يكونوا جاونا من لا ديغراداسيون ولا من لو كاتابوليزم باسكو من النواتج ولا لي برودوي تاع لو كاتابوليزم لي برودوي كاين لينيرجي كاين بلس لي ميتابوليت باز. هادوك لي ميتابوليت باز نخدموا بهم في الانابوليزم باش ننتجوا الطاقه. فوالا. باردون باش نسينتيزو نركبوا الطاقه في لو كاتابوليزم باش نسينتيزو لي سيلول. دونك بور لا سينثيز سيلولير بلس عندنا دي برودوي ليبيري في لو ميليو. دونك في الانابوليزم نستعملوا اللي نشدوها. دونك الانابوليزم نستخدموا النواتج تاع لو كاتابوليزم. دونك on utilise les produits dans le catabolisme, donc à partir des métabolites de base et les éléments de milieu, bien sûr, les le milieu, تكون la synthèse cellulaire ou des produits اللي يكونوا ثاني libérés في le milieu. Donc j'espère فهمتوني parce que تشتت شوية جات في بالي واحد الانفورماسيون اللي لازم نقولها لكم تشتت و جو بونس سي كلير نورمالمون ما غلطش سي كلير. دونك المعلومه اللي جيت نقولها لكم في لو سيبور ولا لو كور ديالكم تلقاو ان شيما اللي فيه يجمع ما بين لو كاتابوليزم و الانابوليزم. دونك تشتت شويه كي تفكرتوا. دونك ما تنساوش شوفوا لو شيما اللي يجمع ما بين لو كاتابوليزم و الانابوليزم باسكو بزاف بالك يطيح لكم. En plus ما تنساوش تانية لي فوتوتروف لي شيميوتروف لا ديفيرونس ما بيناتهم تاني بزاف طيح. جو بونس هكذا اذا حبيتوا ديروا دي كابتور ولا خليكم هكذا. مي سينون نجوزو لا بارتي اللي موراها.
maintenant ندوزو لا بارتي اللي موراها عندنا لي تيب تروفيك. دونك نعاودو نرجعو لي فوتوتروف لي شيميوتروف. دونك عندنا لي تيب تروفيك، عندنا دو تيب تروفيك اللي هما لي فوتوتروف، لا فوتوتروفي et la chimiotrophie. La phototrophie تتريزوميا يعني هي لا فوتوسينثيز. دونك كي نقولوا لا فوتوتروفي ولا نقولوا لا فوتوسينثيز. وما كان له يعني نشرح لا فوتوسينثيز كامل تعرفوها. دونك فيها دو بارتي، عندنا اون فوسفوريلاسيون اللي هي لا فاز لومينوز، وعندنا لا سينثيز دو كومبوزي اورغانيك اللي هي لا فاز اوبسكور. لا فوسفوريلاسيون واش يصرا فيها؟ دونك l'énergie lumineuse est absorbée par les pigments chlorophylliens puis transformée en énergie de liaison اللي هي l'ATP. L'ATP, grâce à un système de transfert des électrons, اللي هي la réaction génératrice d'énergie utilisable وهي la phase lumineuse. Donc هذه الأولى la phosphorylation. نجوزو la deuxième partie ou la deuxième étape اللي كاينه في la photosynthèse اللي هي la synthèse des composés organiques. Donc la synthèse des composés organiques, c'est des réactions pendant lesquelles l'énergie stockée sous forme d'ATP est utilisée pour les biosynthèses bactériennes effectuées à partir du CO2 ou là des composés organiques. ولا des composés organiques ونسموها la phase obscure parce que تكون في الظلام، ولا la phase lumineuse parce que تكون في أشعة الشمس. voilà. نكملو. دونك عندنا à partir du donneur d'électrons ou la nature chimique يعني du donneur d'électrons نقسمو ل deux types trophiques. donc les phototrophes ينقسمو ل deux types trophiques. يعني chez les bactéries le donneur d'électrons jamais يكون H2O parce que le donneur d'électrons jamais يكون H2O. donc على حسب la nature chimique تاع le donneur d'électrons يكونوا عندنا deux types trophiques. هذه l'information شدوها bien. donc à partir de la nature chimique des donneurs d'électrons يكونوا عندنا deux types trophiques. عندنا إذا كانت la nature chimique des donneurs d'électrons minérales يكونوا عندنا des photolithotrophies. وإذا كانت la nature chimique des donneurs d'électrons organiques يكونوا عندنا les photoorganotrophies ولا les photoorganotrophes. donc هنايا لازم هذه l'information تجدوها bien. donc à partir de la nature chimique des donneurs d'électrons ينقسموا les phototrophes ل deux types. إذا كانت la nature chimique minérale يكونوا عندنا des photolithotrophes. وإذا كانوا organiques يكونوا عندنا des photoorganotrophes. bien sûr إذا كانوا les photolithotrophes les bactéries يكونوا anaérobies strictes ويستعملوا le sulfure ولا le H2 comme donneur d'électrons. يعني إذا كانت la nature minérale les bactéries يكونوا anaérobies strictes ويستعملوا le sulfure et le H2 comme donneur d'électrons. وعندنا des exemples على هاد les bactéries كاين les chlorobacteriacées et les thiorodacées. نتوما شدوا deux exemples ولا un seul exemple كيما تحبوا des bactéries اللي يكونوا photolithotrophes ou des bactéries اللي يكونوا photoorganotrophes. donc les photoorganotrophes utilisent les substrats organiques comme donneurs d'électrons. donc الفرق ما بين les photolithotrophes et les photoorganotrophes إذا كانت la source chimique
la nature chimique, pardon, la nature chimique des donneurs d'électrons minérales. هنايا اسمهم des photolithotrophes. يكونوا les bactéries anaérobies strictes ويستعملوا le sulfure ولا le H2 comme donneur d'électrons. إذا كانوا organiques معناتها c'est des photoorganotrophes. يستعملوا la nature chimique des donneurs d'électrons organiques, donc ils استعملوا les substrats organiques comme donneurs d'électrons. C'est simple. J'espère نكون بسطتها لكم. نتوما شدوا غير واش راني كاتبه. نرجعوا maintenant les chimiolithotrophes. Les chimiolithotrophes واش la chimiotrophie, pardon. Donc نرجعوا les chimiotrophes. Les chimiotrophes ou la chimiotrophie, il y a des réactions chimiques d'oxydoréduction. Donc la chimiotrophie, la phototrophie, il y a la photosynthèse, ou la chimiotrophie, il y a les réactions chimiques d'oxydoréduction. هذا هو الفرق ما بيناتهم. شدوها بلي la phototrophie تتريزوميها في la photosynthèse, la chimiotrophie, il y a des réactions chimiques d'oxydoréduction. L'ATP est produite lors de deux types de réactions de phosphorylation. La chimiotrophie, l'ATP se produit par deux types de réactions de phosphorylation. On a la phosphorylation au niveau de substrat ou on a la phosphorylation oxydative. La phosphorylation au niveau de substrat. C'est la phosphorylation de l'ADP en ATP. Donc, c'est la phosphorylation de l'ATP en ATP. واش معناتها هذه؟ معناتها à partir de l'ADP يكون عندنا l'ATP. Au niveau du substrat, le principe c'est que une enzyme catalyse le transfert du groupement phosphate d'un composé phosphorylé vers l'ADP pour former l'ATP. Donc, تشدوا le principe. ما تنساوش حفظوا le principe ولا bon إذا فهمتوه تحفظوه automatiquement. Donc, تشدوا le principe تاع la phosphorylation au niveau de substrat. Le principe واش هو une enzyme catalyse le transfert du groupement phosphate d'un composé phosphorylé vers l'ADP pour former l'ATP. Ou une remarque راني دايرتها لكم هنايا envers بليك هذه العملية يعني la phosphorylation au niveau de substrat تكون في le cytoplasme. Donc la phosphorylation au niveau de substrat تكون في le cytoplasme. هذه ما تنساوهاش. Donc capable دير لكم le lieu تاع هاد العملية يعني la phosphorylation au niveau de substrat تقول لكم وين تصرى. Donc la remarque c'est que تصرى في le cytoplasme. نجوزو maintenant la phosphorylation oxydative. La phosphorylation oxydative ou là c'est la chaîne de transfert des électrons ou là la chaîne respiratoire. هادو كامل des noms يعني يعنوا لنا la phosphorylation oxydative. كي نقولوا la phosphorylation oxydative ولا نقولوا la chaîne de transfert des électrons ولا la chaîne respiratoire. C'est une voie métabolique qui utilise l'énergie libérée par l'oxydation du nutriment pour produire l'ATP, pour la production de l'ATP. C'est simple, donc c'est une voie métabolique qui utilise l'énergie libérée par l'oxydation du nutriment pour la production d'ATP. وين تكون هذه تكون في la membrane interne des prokaryotes. La membrane interne ما تغلطوش هاد العفاس اللي راني نأكد عليهم ما تنساوهمش. Donc لهنا la phosphorylation au niveau de substrat sera في le cytoplasme. Par contre la phosphorylation oxydative تكون في la membrane interne des prokaryotes. هذا مكان لهنا هادو درتهم لكم comme des remarques ولا comme des notions. Donc عندنا l'oxydation واش هي c'est une perte d'électrons. هذه genre تذكير ولا غير باش remarque باش ما تنساوش. Donc l'oxydation واش هي c'est une perte d'électrons ou la réduction c'est une gain d'électrons.
L'oxydation est une perte d'électrons, la réduction est une gaine d'électrons. En fonction de la nature du donneur, on définit deux types trophiques. إذا كان le donneur minéral نقولوا ليه chimiolithotrophe وإذا كان le donneur organique نقولوا chimio-organotrophe. هنايا علاش زدتها باسكو لهنا ديروا في بالكم باللي كيكونوا فوتوتروفي اذا كانت لا ناتور دو دونور ديليكترون مينيرال نسموهم دي فوتوليتوتروف اذا كانت اورغانيك نسموهم فوتو اورغانوتروف كيف عند لي شيميوتروف دونك هادو لي شيميوتروف كيف عندهم دونك en fonction de la nature du donneur d'électrons عندنا اذا كان دونور مينيرال تكون لا شيميوليتوتروف واذا كانت voilà, donc نكملوا. Donc l'oxydation c'est la perte d'électrons, la réduction c'est une gaine d'électrons. En fonction de la nature du donneur d'électrons, on définit deux types trophiques. On a les donneurs minéraux, chimiolithotrophie, et les donneurs organiques, les chimio-organotrophies. هذه تابعة les chimiotrophes. Donc كيما كانوا لي فوتوتروف عندنا كيكون يعني تكون لا ناتور دو دونور ديليكترون مينيرال عندنا فوتوليتوتروف كيف عند لي شيميوتروف كي تكون مينيرال شيميوليتوتروف عند لي فوتوتروف كي تكون لا ناتور دو دونور ديليكترون اورغانيك دونك فوتو اورغانوتروف هنايا تكون شيميو اورغانوتروف. هذا مكان نكملوا دوكا مع لا troisième l'autre partie, je sais pas وين رانا واصلين دونك مورا l'énergie métabolisme درنا les types trophiques نروحوا la respiration ونروحوا les types de respiration. Bien sûr on a deux types de respiration, on a la respiration et la fermentation. نكملوا maintenant مع les types de respiration. Bien sûr on a deux types de respiration, on a la respiration et la fermentation. وينتا نقولوا عندنا respiration lorsque le substrat énergétique est complètement dégradé. وينتا تكون عندنا fermentation كي يكون عندنا le substrat énergétique partiellement oxydé ولا incomplètement dégradé. Donc la respiration est complètement dégradée et la fermentation incomplètement dégradée ou la partiellement oxydée. هذه هي la différence ما بين les deux. نروحوا la respiration واش هي c'est l'ensemble des réactions biochimiques d'oxydation. Donc c'est l'ensemble de réactions biochimiques d'oxydation procurant à l'organisme l'énergie nécessaire à ses biosynthèses grâce à des phosphorylations oxydatives membranaires. On distingue deux types de réactions. Donc le substrat énergétique est complètement dégradé. هذه مفروغ منها. وش هي la respiration هي l'ensemble des réactions biochimiques d'oxydation procurant à l'organisme procurant à l'organisme l'énergie اللي يستحقها l'énergie nécessaire à ses biosynthèses يعني التركيب ولا البيوتركيب كيفاش la biosynthèse. Je pense تعرفوا la biosynthèse grâce à des phosphorylations oxydatives membranaires. كي نقولوا la phosphorylation oxydative membranaire نرجعوا لهنا la phosphorylation oxydative اللي تكون bien sûr membranaire تكون في la membrane interne. Donc c'est la même la phosphorylation oxydative في la membrane. Donc نعاودو نرجعوا donc la respiration nécessaire à ces biosynthèses grâce à des phosphorylations oxydatives membranaires. Maintenant, on distingue deux types de réactions. À l'حساب les deux types de réactions à l'حساب la nature chimique de l'accepteur final. ما تتخلطوش دونك لهنا كي نكونوا في لي شيميوتروف ليتوتروف اكسيتيرا لهنا كي يكونوا نهضروا على لي شيميوتروف ليتوتروف هنايا نهضروا على لو دونور final d'électrons. Le donneur final d'électrons. Je pense راني كاتبتها لكم لهنا وراهي. Donc voilà وين كتبتها لكم à partir voilà قايلك لهنا donneur d'électrons ولا les donneurs d'électrons راهي لهنا. Par contre لهنا على حساب
l'accepteur على حسب l'accepteur pardon على حسب l'accepteur final. دونك على حسب l'accepteur final ركزوا معايا هنايا، راني نعاود ونكرر، جو سي با اذا فهمتوني، راني نكرر الفرق ما بيناتهم جوست باش ما تخلط لكمش لو جور ديكزامان. وعليها نعاود نقول لكم باللي كريفيزيو يامات القبل، ما تخلوش الدقيقه التاليه ولا لو جور ولا لي دو جور افون ليكزامان. لهنا على حسب لو دونور ديليكترون، لو دونور ديليكترون يكونوا عندنا لي فوتوتروف فوتو اورغانوتروف ولا فوتو ليتوتروف على حسب الا كان لو دونور ديليكترون مينيرال ولا اورغانيك. باغ كونطخ لهنا رانا نهضروا على لاكسبتور فينال، ما نعاودهاش، ركزوا معايا. دونك en fonction de la nature chimique de l'accepteur final عندنا زوج. اذا كان لاكسبتور فينال هو الاكسجين، هنايا لا ريسبيراسيون تكون ايروبي. واذا كان لو دونور فينال ماشي الاكسجين، ما يكونش اكسجين، هنايا تكون لا ريسبيراسيون انايروبي. واش هو الفرق؟ دونك اذا كان لاكسبتور فينال هو الاو 2، هنايا تكون لا ريسبيراسيون ايروبي. واش معناتها؟ les bactéries se développent en présence d'oxygène. Les bactéries se développent en présence d'oxygène. Elles ont une chaîne respiratoire où l'accepteur final des protons ou des électrons هو l'oxygène. L'accepteur final des électrons هو l'oxygène de l'air. Le substrat est complètement dégradé. هذه مفروغ منها parce que رانا في la respiration. Donc le substrat est complètement dégradé avec des formations. يعني النواتج capable تمد لكم les produits تاع la respiration aérobie. Les produits تاع la respiration aérobie يكونوا H2O ou CO2 ou l'ATP aussi. Donc les produits تاع la respiration aérobie هما l'H2O, CO2 et l'ATP. وتكون l'accepteur final هو le O2. Donc l'accepteur final هو le O2 pardon. Donc l'accepteur final هو le O2 يعني la respiration aérobie. وإذا كان l'accepteur final وإذا كان l'accepteur final ما يكونش O2، دونك هنايا تكون la respiration anaérobie. واش معناتها؟ معناتها l'accepteur final des électrons يكون minéral. إذا كان anaérobie نعاود نأكد، دونك إذا ما كانش l'accepteur final هو l'oxygène تكون une respiration anaérobie. و l'accepteur final des électrons يكون minéral، معناتها يكون نيترات ولا سلفات ولا لي غاز كربونيك، ولا يكون une molécule organique. إذا كان une molécule organique هنايا كيما الفumarates pardon. Donc soit l'accepteur final يكون minéral ولا organique كيما الفumarates. وكاين il y a une synthèse d'ATP. Donc bien sûr كاين une synthèse d'ATP في les deux cas de respiration aérobie ou anaérobie تكون la synthèse d'ATP. Où les bactéries possèdent une chaîne respiratoire mais avec des éléments différents qui la constituent. تكون يعني les bactéries possèdent une chaîne respiratoire برك les constituants يكونوا différents. هذا هو الفرق ما بين la respiration aérobie anaérobie. accepteur final يكون oxygène l'oxygène O2 ولا ما يكونش oxygène O2. دوكا ندوزو le deuxième type de respiration اللي هي la fermentation. نروحو la fermentation. La fermentation هنايا les substrats énergétiques partiellement oxydés ou incomplètement dégradés. Ou la fermentation, c'est l'ensemble de réactions biochimiques d'oxydation qui produit de l'énergie, bien sûr. Qui produit l'énergie, bark il y a moins d'ATP formé dans le cytoplasme. Bark هنايا l'ATP اللي تتفورما ولا اللي تكون في les produits تكون moins. Il y a moins d'ATP formé moins d'ATP formé par rapport à la respiration. Donc وتكون في le cytoplasme bien sûr تكون في le cytoplasme
باغ كونطخ كيما هنايا نعاود نذكركم دونك نعاود نشوفوا لهنا نديرو اون كومباريزون باش برك تشفاو عليهم باش برك ما تخلط. دونك لهنا في لا شيميوتروبي قلنا كاين فوسفوريلاسيون au niveau de substrat وين تكون في لو سيتوبلازم. فوسفوريلاسيون au niveau de substrat تكون في لو سيتوبلازم كيف كيما لهنا في لا فيرمونطاسيون تكون dans le cytoplasme. Par contre la phosphorylation oxydative ولا هنا عاود ذكرتها لكم لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف تكون ممبرانير كيما لهنا حطيتها لكم ممبران انترن دي بروكاريوت. هذه شفاو عليها. دونك اذا قلنا لا فوسفوريلاسيون او نيفو دو سبسترا تكون في السيتوبلازم كيف كيما لا فيرمونطاسيون. اذا قلنا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف تكون كيف كيما لا ريسبيراسيون تكون في لا ممبران. هذا مكان سي جوست باش تشفاو عليها. انا هكذا ندير دي كومباريزون نحكم دي نوت باش ما ننساش. دونك قلنا كاين موان داتي بي فورمي وتكون في لو سيتوبلازم اي اباريسيون دو نوفو برودوي كيما لي اسيد لي الكول و elle joue un rôle en microbiologie industrielle. bien sûr هنايا كاين موان داتي بي فورمي يعني لا تي بي تكون قليله بارابور لا ريسبيراسيون وتكون في لو سيتوبلازم وكاين وجود ولا ظهور دي نوفو برودوي كيما لي اسيد لي الكول يلي يظهرونا جدد و elle aussi elle joue un rôle en microbiologie industrielle. واش معناتها لا فيرمونطاسيون تساعد في لا بيولوجي في لا ميكروبيولوجي اندستريال c'est-à-dire في لا برودكسيون تاع لي فروماج في لا برودكسيون تاع لي ياغورت في لا برودكسيون تاع لي بيير الخميره اللي نستعملوها في لي غاتو في طيابنا في العجين اكسيتيرا. دونك تكون بلا فيرمونطاسيون هذيك الخميره الكيميائيه اللي نستعملوها. هذه دي زيكزامبل. وصلنا لهنا جو بونس كو نحبسوا لهنا. جو سي بلي طولت عليكم شويه. انا ما نحبش ندير دي فيديو قصار باش ما تملوش. دونك نتلاقاو لا بروشين فوا نكملوا في لا بروشين فيديو نكملوا لو كاتابوليزم دي غلوسيد نكملوا مع لا غليكوليز. دونك نكملوا لا بروشين فوا مع لو كاتابوليزم دي غلوسيد نكملوا مع لا غليكوليز. دونك نكملوا مع لوكسيداسيون دو غلوكوز ولي ديفيرون فوا هذوك. هذه هي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا. اذا استفدتوا ما تنساوش تدعموني تابونيو ديروا جيم لا فيديو باش يعني وتحطوه في لي كومونتير. ميم اذا ما فهمتوش عفايس حطوهم في لي كومونتير باش نجاوبكم. بيان سور كي نشوفكم باللي راكم تستفادوا يكون دعم وتشجيع ليا باش نفيدكم اكثر. سينو اذا ما كنتوش تستفادوا انا علاش نحط دي فيديو. ان شاء الله تستفادوا وحطوا لي في لي كومونتير اذا كانت لا فيديو عجبتكم اذا فادتكم واش حابين ان شاء الله بلوس ولا عفاسيه بالك ما عجبوكمش جو سي با. سينو اوسي خلي لكم مون انستغرام لهنا باسكو في الانستغرام نكون اكتيف اكثر ونحط لكم عفايس اللي تستفادوا منهم اكثر. وهذه هي الى الملتقى باذن الله.